الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم وسائر المسلمين من الفائزين. آمين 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 يا رب العالمين. أما بعد فأيها المسلمون، فنحن في شهر مكرم ومعظم، شهر تسمى شهر شعبان، أو شهر نستعد فيه لاستقبال الضيف الكريم، هو شهر رمضان. شهر نستعد فيه لاستقبال الشهر التجارة مع الله، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر. فشهر شعبان شهر ترفع فيه الأعمال إلى الله تبارك وتعالى. فشهر شعبان شهر كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر الصيام من شعبان. فلما سئل عن سبب إكثاره الصيام في شهر رمضان قال عليه الصلاة والسلام: شهر يغفل فيه الناس، فهو شهر بين رجب ورمضان، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. اليوم نحن في 11 من شهر رمضان. أخي الكريم وأختي الكريم، سل نفسك كم صمت من شعبان؟ كم صمت؟ إن كنت قد صمت فهنيئا لك، فصيام يوم واحد يكون سببا لإبعاد وجهك عن النار يوم القيامة أكثر من 70 عاما، كما جاء في الحديث: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه بذلك اليوم 70 غريفا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المسلمون، فشهر شعبان فعلينا أن نجتهد كل الاجتهاد. فماذا يجب علينا، أو ماذا يستحب الأعمال في هذا الشهر؟ أولا كما جاء في الحديث الإكثار من الصيام، وخاصة الأسبوعين الأولين من الشهر من البداية إلى 15. وثانيا الإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى. وثالثا التوبة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. ورابعا رد المظالم قبل دخول شهر رمضان. musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe diina,
ɓawon yettude Allah o bajjo seniɗo wawɗo mo ronkata wiyeteɗo Allah mo mara nando mo mara ɗimmo taguɗo en waɗi en bani adam o suɓani en kadi l'islamu diina o suɓani en muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo moƴƴude tagefo gon fo annabajo hiɗen yetta oɗo ko okki en peewal musidɓe julɓe tedduɓe misal gotal no woodi ñande be ko yamiji to ngal yetta Allah subhanahu wa ta'ala ɗon andi Musa ɓen ko ɓe ɗiɗo ko Musa fir'auna e Musa Jibril seede si Allah no tabintimma e hoore peewal yettu Allah Musa annabajo on alayhi salam ko fir'auna kefeero ɓurɗo mawnde e keferako mum fuu e tariha fuu woni ko ne'imo kono o woni julɗo o woni annabajo malgré ko fir'auna woni ko ne'imo kono Allah waɗi mo annabajo Musa samiriyu ko bandiru woni ko Jibril afwan ko Jibril woni ko ne'imo Jibril lanɗo malaika fuu woni ko ne'i Musa samiri o ne'iri mo ñameteji e jaramji aljanna o woni kefeero subhanallah oɗo kefeero on ne'amo on wona annabajo oɗo lanɗo malaika fo Jibril ñamata yarata resata yeddata Allah ne'amo o wona kefeero ñande weeti wo tawi ko a julɗo ɗayinde mi leeti juuloygol subaka inno Allah a jarama weltanomo de wallahi summa wallahi na sabu dambe ma na sabu ngari ma na sabu jawdi ma na sabu iwdi ma ko fadlullah ɗum ko ɓural Allah no woodi woɓɓen ton programme maɓɓe ala fi juuloygol subaka hay e hunde ala haaju maɓɓe ala e programme na fere juma joni noon siɗa e hoore peewal weltano Allah piyonu nelaɗo sallah sallam no maaki wo goɗɗo no weta bimbi subaka hara ko julɗo haɗɗan nde kiikiɗe no hewtoya hara wonti kefeero haɗɗan hunde a wawa so meƴƴo yima kadi yiite jahannama goto Allah lantoto ɗum goɗɗo no wona kiikiɗe ko kefeero net nde no weta bimbi hara woni julɗo o maya o naata aljanna hara o rewaɗi Allah haye hunde kombo landidotomo zalika fadlullah ko yiyeten o peewal goɗɗo no hirani ko woni wo ko fi diina yo yetto Allah ɓaawo yettude Allah o du'ano mawɓe makko ɓen kadi jibinɓe mo e nder l'islam ne'iri mo kadi e nder l'islam joni noon musidɓe julɓe tedduɓe ɗum ɗo ko mo gaddima hiɗen e lewru wiyeteno num sabbordu o sabbordu wo ko nduɗo sabborte fi suumaye o ndu lewru ɗo noon nelaɗo sallallah alih sallam ala lewru ndu ɓe ɓurayno horugol e muɗum si suumaye feƴƴi ɓuri nduɗo ɓe landa ko fi hon non ɓeyni o ndu ko lewru jama fo no welsidi e mayru ko wonu ndu hakkunde rajibi e suumaye rajibi no tawa e lebbi hormorteɗi ɗin suumaye foppu kan no andi ko woni suumaye wo nduɗo noon hara foppu no welsidi e mayru ɓe inni wo ko e nduɗo noon golleji meɗen ɗin foppu ƴeŋata naɓe ka Allah subhanahu wa ta'ala e sabbordu suumaye wo hiɓe yiɗi nde golle maɓɓe ɗen no yaha hara hiɓe hoori hiɓe hoorayno nduɗo ko ɓuri e ɗuɗude kon haa ɓe ini hiɓe hooraynondi haa si wona seeɗani joni mo be meɗe yo landi hoore mum hande ko 11 sabbordu suumaye ko jelu heɓuɗa ɓay ko a sunna yankejo ko a ñentinayɗo nelaɗo hiɗa faala aljanna hiɗa huli yiite ila sabbordu suumaye dari a heɓi balɗe jelu lando hoorema si tawi hay hunde heɓaki hande ko 11 awa eɓɓan o moy 13 14 15 ayyamul biidje ɗen ɗen ɗo wakkiloɗa heɓade ñallal gotal no foto balɗe 10 heɓa ɗen ɗo ndu lannari taw tenenje ɗen fof e mayru wakkilo ndu lannari taw alkamisaji ɗen fof e mayru wakkilo heɓa ɗe ɗo jente hadis goto kanelaɗo sa sallam maki sa anditi oɗo fewndo o alhaali meɗen Europe ɗo a wakkilo to ñande be ñande horugol wo kala horuɗo ñallal gotal nelaɗo ɗuɗɗina naari en ɓey naari balɗe ɗiɗi ma lewru man sama yawman wahid fakat ñallal gotal pet hara ko hooriɗa ngal ko fi Allah na fiye goɗɗo mante ma anda hiɗa hoori ko fiyo Allah yoɓoye wo Allah woɗɗintinoyte an horuɗo ngal ñallal fi Allah e natoygol yiite embere duuɓi 90 lakara
duuɓi capanɗe jeeɗɗi laakara fiiɗa hooril ñallal gootal fewno ɗo sullotoɗo ɗo wawi sullade ha 6h10 haraɗa ñamude ñama padarannoɗa hara def 17h15 30 futoro heewi a taƴi kadi yaasi o hino ɓuuɓi ñallal ngal ñalle ɗen hino raɓɓiɗi imaginino sa heɓi ɗo balɗe ɗiɗi hoorade Allah woɗɗintinima yiide jahannama embere duuɓi 150 sa heɓi balɗe tati sa heɓi balɗe 4 subhanallah lamma qadima annabi sallallahu alayhi wa sallam madina لأن قيام الليل سبب من أسباب دخول الجنة روى الترمذي بسند حسن عن علي رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن في الجنة غرفا بصيغة الجمع يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها فلما قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا قام أعرابي فقال لمن هي يا رسول الله لمن هذه الغرف التي يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأربعة أصناف هذه الغرف أولا لمن أطاب الكلام نلا صلى الله عليه وسلم يندقو بماكي وهينو كنير الجنة wo samurji cuuɗi wonirɗo nder no renti wonɗo yaasi no wontiri nder hakke ko tawata ɗo darnira birikire kange e birikire kaalis hakke ko nelaɗo sallah sallam manti ko manti aljanna on goto immi o innimo ko hombo ɗin ɗon wodani ko hombo natoyta e ɗin aljannaji ɗon hakke tawata o falama o siwri andugol ko gollal honɗum onti gollata fi heɓugol ɗin aljannaji ɗon nelaɗo maki wo ko noneji yimɓe nayo heɓiroyta ɗon ndaren sihiɗen tawa ɗon kala waɗɗo ɗi noneji nayi wondi e arde ɗo ko andi aljannaji ɗo woni ko marana aljannaji ɗin ɗon na malaika ɓen darniɗi ma annabaɓe ma ingénieur yo ma masonjo la ko Allah inni man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu Allah mahano yeymo kanko noon so mahanima ko birikire wotere kange ndeya birikire kaalisi ko ni aljanna Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ɗo noon sa naati nder to nga heɓi ɗum ɗo a nawnata a mayata ko ɗum no ɓuri fotude a yata hurgo bani adama ko ɓurata hulde kon fof ko nawnugol e mayugol ɗum lanni sa yiwi ga yehi ton heɓoyi aljanna o wayrodiri a nawnata a mayata a nawyata kadi ko genjo tun luttata kadi yewgol hurgo ala ton kadi nawnugol ala ton ñittagol ala ton takkitoyagol na hurgo jeno na hurgo tokoso ɗum ala ton a seediye ɗum ko ɓuri fodde ko fof to juulugol ala fana yalan sara e futoro e geeƴe lanni hajjoykol lanni korka lanni ton ko neminagol ko nema e dow nema woni ton horol ayni yiwɓe labaɓe ko ɗum woni ko antorma ɓe maki wo hara gooto yitere gooto e hurol ayni ko marana ɓe natoyoɓe aljanna ɗo feñino e aduna wondiyan ko woni e keeki worɓe ɓen fappo hibbayno hakke ko ɓe laba joni no wo sa waɗi ɗiɗo ko annun ɗo woni ko habbi go'o liman atabal kalam ko kala on moƴƴinayɗo yewtere wowla ko moƴƴima deƴƴa qala ta'ala wa qulu linnasi husna sa wolanayi julɓe Allah ɓe wolanɓe ko moƴƴi sa wolata ko moƴƴi koya fanko e laaɗo sallah sallam ɓe maaki man kana yuminu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khayran yo wowlu ko moƴƴima o deƴƴa kala siɗa andi ɗa gomɗini Allah gomɗini ñalande sakkitinde wowlu ko moƴƴi sa andi e wata wolde ɗum ɗon fanko fi honɗum ma yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid andudeyi kala ko yalte ko hunduko ɗo andu pellet malaikaɓe ɗiɗo hino ayni konngol ngol ɓe winday imma ɓe windanima ko moƴƴi ma ɓe windanima ko boni kono pellet kamɓe ɓe winday ko ɗum Allah daali aya goo wa inna alaykum la hafizin kiraman katibin no wondi e moɗon nde a malaikaɓe aynuɓe on ɓen ko winday ɓe tedduɓe ya'lamuna hiɓe andi kadi ma tafalun dendagal ko wonɗon golde kon hiɓe andi fi honɗum ɓe mara occupation go sina aynugol ma winda ɓe ñamoyta ɓe yarata ɓe ɗanata ko ɓe resata ɓe yeddata Allah sakko hara hiɓe yeyi ɗum ɗon ha goɗɗum feƴƴiraɓe ala joni noon heɓoyay ɓe ɗi aljannaji ɗo goo ko liman atabal kalam ko on moƴƴinayɗo wowlayɗo ko moƴƴi ko satti o ko satti si yaltay ka hunduko yo yaltu hara ko moƴƴi ko
ko dusine la sallallahu alayhi wa sallam e maki innal abda la yatakallamu bil kalima innal abda la yatakallamu bil kalima la yulqi laha balan fayahwi bihi fi nari jahannam abada ma bayna al mashriqi wal maghrib wo fi wolugol ko moƴƴi kon jiyaɗo no wola konngol hara wattana hakkille maggol sikkango sama kala ma ko campi sabu ngol naɓama e nder yiite jahannama embere duuɓi 90 hiɗa wola kay konngol hara wattana hakkille maggol ngol ƴewnama aljanna embere ka yarete duuɓi 90 ko ɓurata naadoyde yimɓe ɓe yiite jahannama ko hunduko e awra o ko ɓurata naadoyde yimɓe ɓen aljanna ko kulol allah ngol e jikku moƴƴo yo noon jikku moƴƴo no foƴƴori kaka yaltata ka hunduk kon wo ɗiɗi liman atabal kalam ɗiɗi wa at'amat ta'am o ñammini ñamete wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nutimukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura none ɗimmo heɓo yeyɓe o aljanna ɗo on ko ñamminayɓe ñamete suma yeɓadike waɗu programme ma on fewno ɗo min kadi hikka inchallah mi huntinayi waɗa ɗum programme ñammingol ngol fof ɗo ɓuuri e moƴƴude kono tentini kadi ka suumaye ɗo waɗu programme on de maintenant min kadi mi ñamminayi hikka moko baɓe 10 hikka hoɗo amen gon fop inchallah mo be heɓay sukkar hikka kawte ɗen fop mo be heɓay sukkar hikka miskinɓe nokkel kaari no huntede mi naɓay ton har hay goto andari waɗa ɗi programme ji ɗo hay si tawi ɗi wawari labtade sabu anni e ma moƴƴon allah windante baraji mo miijike waɗugol ko moƴƴi a ronki waɗugol sabu angal feere nden allah windante baraji si a waɗi o windanama gotum be 10 wondu e on anniye haɗa mari susi ene min kadi sumaye tawaylan so tawilan inchallah huntingol hoɗu simi heeɓi 10 ɓe mi huntini tawti komi hoori kon ñande be ñande ɗa mari baraji horuɗo balɗe 10 si tawi ɓen 10 a huntiniɓe ha lewru ndu lanni ɓen 10 ɗon mo be heeɓi balɗe 50 nde laabi 10 ɗum ko jeluno a heeɓi balɗe 300 hoorade hara ko to horuɗa kon tawaka joni noon ñallal be man jaa bil hasanati falahu ashru amsalia moƴƴu gotum ko waɗɗa ko 10 joni noon ka suumaye sobete 70 ha 100 100 euro ma goto ɗo 100 euro ma goto ɗo no wawi wonde sabu ko okkuma aljanna 100 euro ma goto no wawi wonde ko danduma albalawuji aduna e lakara 100 euro ma goto no wawma dandude ko wawi wonde sabu ko danduma lette gabru 1 million de franca meɗen to in nokkeli gosi ɓe woɓɓe heeɓi pooti jowi sukkar ɗum wawa ɓe yonde boyi ko fewon ɗo watta programme o ni woɓɓe ɓuɓɓige mapade hikka kadi ko honno men horirta hiɓe wondi anni on ɓe hooray kono ko honɗum ɓe ñamata ara noon fewdo ɗo inna hino ɗo déjà taw aytaniɓe taw ande sa naadi welo kadi e ɓerde musidɗo ma ko baraji wodanma ɓen noon ɓe heeɓi garanti alhamdulillah ɓe heeɓi ko ɓe ñama enen ɗo goto e meɗen mapaki ɗo yon ko honɗum huntorte enen ko wonɗen calculde ko leere hombo fuɗɗo ñamete ko ha leer hombo taƴete ko leer hombo naafete enen ko ɗi wonɗen e calculde woɓɓe na ɗum mapini ɗum woɓɓe enen ko honɗum mi huntorta ko honɗum mi sullorta ko honɗum ɓe paykoye an ñamata ko honɗum paykoye an ɓornoto ara noon directement fewdo ɗon intervenant andu a tawama e ɓe natoya ɓe ɗi aljannaji ɗo liman atabal kalam wa at'ama ta'am salisan wa adama siyam wo o duumi kadi e horugol no wodi mako baaɓe ka suumaye feƴƴi lutti suumaye kadi siɓe hoora subhanallah no hulɓini ɓe hoorata sina suumaye joni noon no woodi balɗe ɗe hoorata allah windanama a hoori lewru timmudu ayyamul bid 3 ayyamin fi kulli shahr 13 14 15 joni noon ndu lewru saban ɗo ko hawrata koye dimanche arowo ɗo ko 13 hoora nden ñande allah windanama a hoori balɗe 10 tenen wona 14 on hoora nden ñande allah windanama a hoori balɗe 10 talata hoora nden ñande allah windanama a hoori balɗe 10 nde laabi 3 woni 50 lewru timmudu sabu balɗe 3 tentini noon kadi ko sabbordu suumaye tentini kadi noon 14 on hawra e tenen fiɓa anni yewna horde 14 on hiɗa horode kay tenen horugol tenen kadi ko sunna hay ɓi baraji ɗin horuɗo ayyamul bido e horuɗo kadi sunna tenen on kadi hara hay hunde waɗatama lerɗina goɗɗo kadi fi yo horu woodi woɓɓe hara ko yejjitaɓe hara ɓe faala waɗu andintinamo
awa dey dimanche e tenen e talata ko ɗe woni ayyamul bid e sabbordo sumayel jonno ko oɗo woni nayaɓo heɓo yeyɓe ɗi aljannaji ɗo hara yura zahiruha min batiniha goo on ko wolayɗo konngol moƴƴol ma o fanka ɗiɗi ko ñambinayɓe ñamete tati ko ɓe duumotoɓe e korka woodi woɓɓe ton tenen e alkamisa ɗum wonaniɓe joni wa farilla woɓɓe ton ayyamul bid ɓe wopata ɗum no tawa e wasiya aba hurayra qala alayhi salatu wassalam awsani khalili bi salasin aba hurayra inni won jaatigijo maɓɓe on ɗum ko nelaɗo sallah sallam wasino mo piiji tati wo ko satti wo wata waalo juulaɗo safe witir o ɗiɗi on wata waccito julde walluha tati on lewru be lewru yo heɓu balɗe tati wan asuma salasata ayyamin min kulli shahr wa salatu duha juulugol walluha darɗe ɗiɗi musiɓɓe julɓe tedduɓe juula walluha darɗe ɗiɗi pet allah windanama baraji wasi a itti sadakaji 350 360 sadaka darɗe ɗiɗi walluha wonde hiɗa nde immiɗa o sa juuli subakari a waltike a wawata habbade joni ha nangue ngen fuɗa pas de probléme nde immoyɗa o waɗu darɗe ɗiɗi ko walluha on juuluɗa allah windanama baraji a itti 360 sadaka iɗa wayde ɗum ñande ɓe ñande hara ko mbuuɗi a wawata mi wawata o wawata hay sa wawi ko ñande wotere mais ñande ɓe on a wawata kono ñande ɓe hiɗa wawi heɓugol darɗe ɗiɗi ko ɗum andi ton addine yusru diina kan ko newiga si tawi a wata ittirde joni jawdi ndin allah no waɗiri ka ittira ka ɓandu e ka anniye ɗum ɗo fuu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ƴetti sahabaɓe ɓe yehi jihadu fi sabilillah kaɓe woni ton nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki wo woɓɓe goo hino madina hiɓe waali e nder madina hiɓe takko sonnaɓe maɓɓe paykoye maɓɓe hiɓe fija ton wo kala baraji ko heɓuɗon ɗo kamɓe kadi ɓe heɓay sifa muɗum sahabaɓe fof dartimo be ngalɗi kayfa zalika ya rasulallah kono ɗum wata wonirde minen meɗen wartudude ga e heferɓe ɓen ɓe to hiɓe to ka maɓɓe ton ɓe deeƴi ton kono men fotirta ɓe ni wo ko honnum ɓe haadi ɓe ara ko sabu nganto kono anni e maɓɓe hiɓe wonduno e fiyarugol sabu anni e maɓɓe moƴƴo laaɓuɗo on ɓe heɓiri ɗin baraji ɗon innamal a'malu ko binniyat golleji ɗin fof ko ƴettirte jaɓire ko sabu anni e on wa innama li kulli mri'in ma nawa no woɗa neɗɗo fof ko anni ko wallahi summa wallahi fiɓu anni e fewdo ɗo inna mi organise e menen sukaɓe yaltuɓe fof mo be yo addu 50 euros 20 euros 10 euros mo be ko wawi heɓude kon jonnidira juuɗe sako 5 sukkar sako 10 sukkar hoɗo ngon ɓe fof ɓe du'oɓe welto haysi an a ittari addallu alal khayri ka fa'ilihi tindinɗo on yo waɗe haray mo wayi yo baraji ɗiɗo fappa heɓay haysi ko ɗum non kono wallahi mo be men si desidi ɗo no desidirta noon économise ha fi heɓugol parcelle hum desida économise ha ɓanta desida noon kadi ha gayna darnugol desida noon kadi économise ha wawa sodugol otowal ko maraka meɗen 4x4 wal ko jindira programme ji ma fof wallahi summa wallahi sa desidi netto hikka a huntinay kono no hersinani julɗo anduɗo wuuri maaye yo compte ma on no heewi tef suumaye yaahimo heewi tew hara musiɗɗo ma julɗo enɗam ma hiɗa andi pellet ɓe huntaki ko moƴƴi ɓe hoori kono ɓe heɓari huntari fama sata gulli rabbi kondu wiyanoyta joomi ma ko allah jonnuma ndi jawɗi mo wawi jaɓitude ndi fop mayri enen ɗo fop mo ɓe no wawi huntinde kala jogiiɗo ɗo revenu ko kum fanɗi oɗo wawi huntinde innaka huntingol goɗɗo ko man fattara sa'iman ko ya taƴimmo nayi a ñammimo ha o haara na ɗum wiya seede dina kan no newi na be o ñaama ha o haara sa woni sabu o heɓi tamarore wotere pet a huntinimo o huntike so heɓi woɓande ndiya wotere a huntinimo kuyer hun tewboyri o huntinimo siko gosi siko futti siko toori kala ko heɓi a huntinimo ko ɗum ɗon woni ko landa kon a heɓi baraji wa kanko horu ɗon hande kadi ko moye meɗe woni ko ronkata ɗum ɗon sa organise ke moƴƴa naya ƴettu wala honno go nayino okkay fof kono an kadi noon ɓay allah jonnima o ɓurnima eto holla wondema pellet allah okkorima inna allaha yuhibbu allah no yiɗi isa anɗama ala abdi so nemini jiyaɗo an yibra asaru nima nde batte mum yiyete e batte kaari heɓi jawdi hara ɓe fof hiɓe hawji hiɓe habbi taw suuma yo mbaɗike kono men mapaki alaji kaari ara e joni ceerno kaari ara e joni modi kaari ara e joni kala otowal garugal hara ɓe habbi tun ko kaarijo wari par ce que mo wowi arugol
ala ko foti waɗa ɓuri labede habborede. Qala alayhi salatu wassalam al yadul uliya, jungo wongo dow ngon okkaygo ngon khayrun, ko ngon ɓuri e moƴƴude minal yadi sufla, idi jaɓayɗo on tun Allah okkorima ko okkora jiyaɓe maɓe, jiyaɓe Allah ɓen kadi okkorɓe. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala o ɓeydante. Wa akhiran wa salla billeyli wannasu niyam, wa salla billeyli wannasu niyam. Qala ta'ala tatajafa junubuhum anil madaki yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. None naya bon heɓo yeɓe ɓe aljanna ɗo ko ɓe yimmotoɓe jemma nafa. Nafugol jemma ko nema. Sharaful mu'min ko qiyamuhu billeyl wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Julɗo simo fala heɓgol teddugal heɓa respect, hana ko iner kaari ɗon fo ko hakkunde ma subhanahu wa ta'ala. Hebbin immagol jemma nafa hakkunde ma subhanahu wa ta'ala. 30 minutes lere goto avan subaka yewtito e Allah, janto inde Allah. Wa bil ashari hum yastaghfirun, imboɗa inna astaghfirullah wa atubu ilay. Allah miɗo mari o probléme ɗo ittanammo. Allah miɗo faggiti ɗi bakkatuji ɗo yaafolam. Allah miɗo jogi ɗi haajuji ɗo huntananɗi. Nyande be nyande Allah tippoto o landomo be meɗen ko honɗum haton jinɗa, hollamo haaju ma ko haton jinɗa kon o ittanama. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ittan en andeji ɗin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. خلاصة الخطبة أيها المسلمون، من أراد أن يدخل جنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها فعليه بهذه الأشياء الأربعة. أولا لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. Musiɓe julɓe tedduɓe laawol ɗimmo ko yewtuɗen ɗo kon fof ko piiji nayi. Kala faalaɗo heɓoygol aljanna daɗa yiite jahannama, Allah yaafomo dendangal ko waɗi kon, yo etto waɗa ɗi piiji ɗo nayi. Go'o, yo wowlu ko moƴƴi ma o fanka. Ɗiɗi, yo duumo e korka. Tati on, yo ñammi ñamete yeru ko waawi kon. Nayi ɓunku honno yo etto naafa jemma. Naafugol jemma hay sey ko darɗe ɗiɗi 30 minutes aɗo subaka. Surtout fewndo subaka weeti ko 7 heures wona juulede, hay koye 6 heures yimmeɗa hara heeɓi jemma. Ñammingol ngol ka sa yalɗo yoɓe ni fi sabilillah, juulirde nden no hatoji ɗi ƴettu hay siko ennero wala wahidero ko sadaka wiya. Horu gongol kadi aynaka ya horu fof kono balɗe tati lewru be lewru nde ɗe heeɓi wo kadi hara heeɓi baraji horuɗo lewru timmuɗo. Ñammingol ñamede ko noon wowlu ko moƴƴi. Si goɗɗo wowli ko boni kon an wowla ko moƴƴi. Nera sallam maki wo laysa shadidu bi sur'a innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Laatay ko wiyete jogiiɗo doole piyeyɗo kala mo hendi, ko woni jogiiɗo doole ko wawɗo jogitaade hoore muɗum sanga o seytini. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yalla jaɓde men ɗen. اللهم لا تفرج هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرق